Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Ketemu lagi di Ngokop ngopi karo konco cerita dan fakta TKI Taiwan. Teman-teman, kita berjumpa lagi kali ini. Ya, kita mau ngobrol-ngobrol santai lagi. Oke. Bersama Mas Aan Prasetyo, Ya, salah satu anggota dan tetua. Tetuane Kitas maksudnya. Kitas itu kan bagian organisasi nih pekerja, Bro. Iya, betul. Kok betul? Ya, Ya aja betul toh. Ya mau pasal ini ben awake dhewe rada-rada enek kontrane ngono Ora, lho. aku penak ben ngalir ngono ae. Terakhir. Iki penake bahas apa iki? Iki ngomongnya apa Hari iki? ini penake iki karena ada beberapa koyane tentang awak dhewe iki kerjane ben lebih koyane ben lebih aman gitu aja. Lebih aman. Berarti berhubungan karo anu iki, apa? Keselamatan kerja. Keselamatan kerja. Koyane ngono koyane. Lek menurutmu, keselamatan kerja ini kita sebagai pekerja ning Taiwan ini ya apa? Sebenarnya ya kalau untuk dari pabrik itu sebenarnya juga sudah banyak lah mati carane kaya apa ya ngarani ya? Panduan atau apa ya ngaran apa? Panduan atau SOP. SOP Standard Operational Nah. Program. Ya, SOP ini sebenarnya banyak pabrik yang sudah ada SOP ini. ada SOP-nya. Tapi kebanyakan dari teman-teman sendiri itu banyak yang mengabaikan atau mengentengkan. Mengentengkan ini bahasa mengentengkan ini bahasa Indonesia ini apa, Bit? Mengentengkan. Oh, meringankan yo iki gak hubungane karo meringankan lho, menyepelekan. Iya. Ya, menyepelekan. SOP itu kan di situ kebanyakan kalau pabrik-pabrik besar khususnya itu kan pasti SOP ini lebih gimana ya? Sebenarnya tidak ribet juga sih. Lebih sudah aman lah menurut saya. Tapi kebanyakan karena mungkin sudah lama atau mungkin karena kalau kita harus pakai mungkin seperti apa ya? Helm, kacamata. Itu biasanya wis biasa wis ngene gak apa-apa gak gawe biasa. Tapi ngene terakhir memang ya, apa? Ya ini disclaimer sekali lagi disclaimer ya. Ini bukan enggak semua loh ya, enggak mengeneralisir, enggak lah. Tapi oknumnya lebih dari 90%. Tapi memang rata-rata pekerja-pekerja Indonesia sing neng kene iku ya mungkin karena budaya neng Indonesia dulu kita nggak terbiasa dengan apa aturan pekerjaan yang strict. Taruhlah lek A harus A, nggak boleh A+1, nggak boleh A-1 ngono kan. Terus nyampe sini ketika diterapkan hal-hal yang seperti itu, yang lek A itu memang harus A, kadang kita juga merasa kok ribet banget sih. Ya. Cuman yang tidak kita sadari adalah segala sesuatu itu tentang SOP itu kan wis otomatis wis teruji lah ya selama pabrik ini berdiri, selama terjadi dilakukannya operasional pabrik, SOP ini sudah teruji lama sebenarnya. Cuman ya itu tadi masalahnya kadang-kadang kita ini merasa ribet, terus kadang wis neng kene wis suwe, biasanya enggak apa-apa juga ngene iki. Nah, iki asine sumber malapetakane ya kuwi. Apa karena sudah ada semboyan paling apa ya? Semboyannya apa? Semboyannya peraturan itu ada untuk dilanggar. Nah, iya susah iki. Ayo masuk, Bro. Ya mlebu to. Dapet ya apa lho? Ya apa to. Wong kanune dhewe kok diedit kan iso. Tapi ki kok gak tak edit, mangga. Ini ben ketok. Lah, kene. Kono lho. Ayo, liwat. Apa ning dhuwur kono ya iso. Lah, iku mau sekilas info, iklan. Iklan lewat. Iklannya manten anyar kali iklannya. Lagi mau melanjutkan apa? Standar operasional program gue mau ya. Iki aku balik ini cerita pernah cerita sedikit ya. Waktu itu gue neng pabrikku enek customer toko Amerika lah. Aku kan memang lek neng pabrik memang jarang kayak kacamata. Dikasih kacamata, tapi kacamata ini tak saya yang dur sirah topi. Lah terus si wong Amerika iki mau marah. Teko. Neng Taiwan apa enek toko sing dodol meripat to. Ya ora enek lah. Lah nyapa iku kacamatamu mok gawe neng kono gak masalah neng meripat.
Kan ya asik. Ternyata wong luar ki enek sing ngono juga ya. Yo ngomongnya enek sing ngono juga ya. Ya iku mungkin arep ngomongi mungkin gak enak ya, terus dia mungkin mencari jalan itu ngono lho. Ya cuman memang selama ini ya kita sendiri lah yang kadang abai, kita sendiri yang kadang lupa terhadap hal-hal yang sepele, yang di mana hal sepele itu bisa menyebabkan sebuah kecelakaan. Kita berarti selain menyepelekan sebenarnya. Ya awake dhewe iki memang terbiasa untuk menyepelekan sih. Ya, saya sendiri lek kok di pabrik aku dhewe iki ya ngono juga sih. Kadang karo bose kon gawe kacamata aman. Ya tapi ya lek menurutku sih karena kayaknya gak bahaya kan wis. Lah iku masalahnya kan yo menyepelekan yang tidak bahaya itu. Sing ketoke gak bahaya tapi terus lek luput ya dadine bahaya. Ya kayak jembatan Suramadu itu baute ketoke gak bahaya, dijikok sitok ya sambrol. Nah, karena yo sing jupuk akeh. Lah makane kuwi, masalahnya ya kuwi. Jupuk mek kabeh. Ya ora kabeh lah. Ya aja ngomong ngono, kok nyinggung kok, engko nyinggung. Aku permisi nyilih koreke aku. Aku lek gak ngerokok kan juga gak penak to. Oleh ae ngerokok, korek tok kuwi rokoke sapa kuwi? Ora masalah, ngene iki ora masalah. Awake dhewe cangkruk ya rokokan barang kok. Lah lek neng pabrikmu dhewe piye? Neng pabrikmu dhewe SOP itu piye? Kalau di pabrikku sih SOP-nya apa ya? Ya kalau menurutku sih kalau SOP sendiri kayaknya gak kebanyakan di sarung tangan. Maksudnya sarung tangan dan gak mungkin gue kepanasan. Tapi sarung tangan itu memang neng tangan ribet ya? Ya aslinya ya tapi ya lek gak gawe ku ya dadine ku lunyu dan sebagainya kan ngono. Iku sing SOP ini gak terlalu ribet juga kayak pabrikku sih. Iya memang apa pabriknya juga kan apa pekerjaannya ya memang seperti itu aja, hanya seperti itu. Tapi enek mbiyen kancaku iku nang pabrikku ke anu klambine iso kena grendo barang yo enek ngono iku. Enek to Mas Mas ya. Enek. Nek klambine kena grendo iki biyen enek nang pabrikku ya. Nah aku lek kepingkel-pingkel jenenge manusa kerja apa klambine digrendo. Yo apa ngetes apa piye? Ngetes awak ya pas teh. Apa omahe Lampung wae wani ngono terusan. Oh tapi enek sing siji ding sing aku sebenarnya. Ya, kan aku sering enek itu suarane motong bahan. Dok. Iku mesti gawe kon gawe iki apa? Penutup telinga. Ya. Iku aku sing ribet. Iya. Kayak wong budek ya tadi. Wong budek. Ya ditutupi ngene marah terus ora aku ngopo-opo terus. Cuman terakhir sebenarnya gini ya, apa? Penutup telinga itu untuk nggo suara yang memang besar seperti itu, itu memang berguna. Tapi kadang-kadang gini loh, ketika kita kerja, kita menghadapi pekerjaan itu entah kita kan juga wong pabrik awake dhewe juga gak luas-luas banget ya. Ketika kita bekerja, wis fokus karo kerjaan kuwi mau, kita nggak denger apa-apa, terus moro-moro neng mburi enek barang apa, taruhlah enek barang arep ambruk menimpa kita dibongoki kok mburi awake dhewe juga krungu. Iya bener. Ya lek kanggoku sih ya memang SOP itu memang harus diterapkan, tapi ya tapine kuwi mau panggaan masalahe. Susah ya ning kuwi sih. Tapi lah untuk pekerjaan ya sing jelas ya memang pekerjaan yang memerlukan standar operasional tinggi ya. SOP itu memang harus, apalagi berkaitan karo nyawa ya. Berkaitan karo nyawa ya itu memang harus dianu. Apalagi sing berat-berat kaya harus pakai sepatu apa lek sepatu kerja. Sepatu kerja sing enek besine. Itu kan sama mau kaya sering angkat-angkat barang berat. Itu memang harus benar. Tapi gini aku bosku malah terpengaruh. Biyen niku aku lek kerja gak gawe sepatu sing enek besine kon balik. Saiki biasa wae malian yo. Saiki gak ono sing gawe. Mbah wek iku gak gawe yo malian. Cuman ya memang pengaruh apa negatif itu juga bisa mempengaruhi karena kuat-kuatan. Dia yang kuat mempengaruhi kita apa? Kita yang bisa mempengaruhi apa perilaku nang pabrik ku mau. Oh, ternyata penak sing ngono kuwi. Enteng. Iya, enteng tapi lo masalahnya kuwi lah enak apa-apa. Ya memang kita harus lihat-lihat juga lah. Delok-delok wae iki pekerjaan ini berisiko berat apa enggak? Berisiko tinggi apa enggak? Lek berisiko tinggi harus itu mau nggak mau ya harus di apa jenenge memang harus dipatuhi sih namanya SOP kok
Ya kayak ikulah, kayak apa kebakaran juga. Sebenarnya itu memang untuk kita yang terbiasa hidup neng Indonesia neng kampung ya, kayaknya memang gak penting hal-hal seperti itu. Apa pemadam kebakaran fire extinguisher itu yang merah itu, Ya karena lek ini dhewe ya gak penting. kan jarang juga Nah, cuman masalahnya kebiasaan kita yang menganggap kebiasaan kita di Indonesia menganggap itu tidak penting, terus digowo rene, itu yang bermasalah. Sedangkan hal itu neng kene itu sangat penting. Yo, kayaknya kurang juga sih kadang-kadang. Sosialisasi. Ya sosialisasi lho, mungkin aku dia ada sosialisasi. Sepintas biasanya enggak istilahnya enek mungkin time atau mungkin ada sing teko keamanan langsung ada, harus ada teko pemadam kebakaran. Tapi kan jarang juga sing langsung full nanti untuk disisihkan waktu untuk itu kan sebenarnya ya memang jarang sih. Ya memang jarang. Ya mungkin bocor aku ingin aku air sama iku enak ding. Enak. Cuma aku ngikut sepintas-sepintas kok enggak paham juga. Nah, jadi awal kita itu memang tidak harus paham, penting ngerti ngono wae. Gak perlu paham. Penting wayah latihan moro ngono. Ya ngono to? Lah iya. Wayah latihan moro. Wayah latihan moro ngono wae lho. Gak penting amat. Tapi ya harus memang sangat penting. Tapi ngomong-ngomong aku goblok ya. Goblok anu, tisu. Tisu enak kok. Dah, kalau tisu. Wah, tisune ya Allah, tisune tisu turane. Oh, iki turane jelas iki. Kae lu sik enek kalau aku sediake lu tisu. Mas Rai. Awakmu prasangka buruk karo aku. Iya harus buruk. Terus kesimpulannya iki mau SOP iki mau piye? Kesimpulannya harus dipatuhi apa ora? Ya seharusnya dipatuhi yang pertama, yang kedua karena ya awak dhewe itu jauh dari keluarga. Iya sih. Awak dhewe sadar nang luar negeri, yang penting ya jelas pertama hati-hati dalam bekerja. Patuhi SOP dan juga jagalah keselamatan. Sebenarnya yang paling penting ya itu jaga keselamatan. Mematuhi SOP untuk menjaga keselamatan sebenarnya kan gitu. Iya sebenarnya ya iku ya intine itu meskipun kita nggak peduli terhadap kita itu harus peduli bahwa neng omah itu neng Indonesia itu enek sing ngenteni awake dhewe balik. Betul sekali. Ada yang kangen, enek sing mengharap kita pulang. Tapi ya aku ya wis suwi ora balik masalahnya. Kowe wis suwi ora balik apa? Lek suwi ora balik kok ini sowi kok ini usan iki. Podo. Kowe modo-modo ae lho. Lah sing citoke ngono mari mulai. Citoke mari mulai. Citoke kan wis mari menikmati indahnya Indonesia. Engko ae dekne mlebu kok. Menikmati indahnya Indonesia kok mlebu kok. Nah, ya iku malah intinya lek SOP itu ya memang harus SOP itu memang harus dipatuhi lah. Terlepas dari besar kecil sebuah resiko, berat dan ringan sebuah resiko, jenenge SOP itu diterapkan pasti sudah melalui penelitian panjang, wis melalui banyak percobaan, dan itu yang dianggap paling aman ya harus dipatuhi. Mau nggak mau ya harus dipatuhi jenenge SOP itu mau. Apalagi di sini negara berkembang. Negara maju. Kene iki hitungane negara maju. Terus negara maju, pabriknya pun wis gede-gede. Nah, itu bagi yang sing entuk pabrik gede, Mas. Masa yo mana jen lek kanggo kuwi SOP itu tidak tergantung oleh pabrik kecil dan besarnya pabrik. Masalah peralatan yang dipergunakan. Peralatan yang digunakan itu mesin kabeh. Mesin itu tidak memiliki perasaan. Mesin itu disetel 10, bah sing diantem wesi yo 10, sing diantem manusa yo 10. Panggah. Iya ora? Kecuali ana sensor. Nah, lek sensor, cuman yo lek sensor iku mau memang pabrik yo memang harus gede lah. Wong pabrik ngene aku ya ora enek sensore mesine. Ngene aku sensor apa to kan? Sensor apa? Sensor ngarepan. Ya. Sensor ngarepan. Lek enek mbak-mbak liwat. Itu otomatis bisa. Lek kuwi sensor anu. Sensore gawe feel iku. Ya lah, ya sing penting ya iku mau lah, ya memang harus dipatuhi lah. Jenenge SOP besar kecil suatu resiko SOP itu memang harus dipatuhi. Ya wis intine kanca-kanca sing ning Taiwan apa ning endi dimanapun lah. Ya meskipun kita
tidak begitu peduli terhadap kesehatan kita, keselamatan kita, ya kita harus peduli bahwa di Indonesia itu ada yang menanti kita pulang, yang kangen, enek sing kangen karo awake dhewe, ada yang menunggu nafkah kita. Intine iku. Harus patuh terhadap SOP, ya. Oke ora, dipatuhi SOP, megahe SOP harus dipatuhi. Wong buktine wong mlaku ning dalan ae lek gak gawe sepatu ya iso dicokot ula, apa meneh musuh mesin. Ya iki terus Oke, lanjut. iki gantingan iki. Nah, ini satu lagi masalah yang sangat menarik dan lek bagiku ya, nek bagiku masalah terbesar orang-orang Indonesia dimanapun pekerja ya, iki disclaimer sekali lagi ini untuk pekerja apa Indonesia yang ada di luar negeri, entah di luar negeri manapun. Masalah ini kelihatannya sepele, tapi resikonya sangat besar. Karena barang ini sebenarnya itu bukan barang baru untuk dunia, tapi masih menjadi barang baru untuk sebagian kita, yaitu sosial media. Sosial media itu bagi menurutku pribadi, ya bisa dianggap kayak pisau itu bermata dua. Oke, silahkan. Jadi ketika kita menerapkan sisi positif dari suatu sosial media, itu akan menjadi hal yang bagus dan berguna. Ketika kita membalik satu sisi, itu akan bisa mencelakai banyak orang, terutama kepada si pengguna, kepada kita. Positif dan negatifnya. Iya, ya pisau bermata dua lah. Tergantung kita mau memilih sisi mana yang akan kita pakai. Kayak yang terakhir update terbaru yang lagi rame. Nah, sing lagi rame, sing lagi viral, sing jadi masalah antara orang kita sendiri dan orang kita sendiri. Kuwi seseorang bernama Mas A neng Tainan, pekerja juga, asalnya dari Indonesia, dari Jawa Barat. Menurut info teko yang tak ikuti ya, si Mas A ini merasa kurang puas dengan ini menurut dari sisi Mas A ini dulu ya. Mas A ini merasa kurang puas tentang perlakuan oleh pemilik dari sebuah kafe Indonesia. Terus dengan sengaja si Mas A ini melakukan merekam dirinya, menunjuk papan nama dari si kafe ini, mengatakan bahwa intinya dia berbicara hal-hal negatif tentang si kafe ini. Yang tidak Mas A ini sadari adalah ada hukum di negara manapun yang mengatur tentang informasi dan transaksi elektronik. Ketika hukum ini, kembali ke si pemilik kafe yang merasa dia dirugikan, dia menuntut balik si Mas A ini dengan besaran, kalau nggak salah kemarin 1 juta NT dolar. Lek Indonesia ya kurang lebih 500 juta. Ini sebenarnya kan hal yang remeh, tapi berakibat fatal. Dan ini yang sangat sering kurang kita sadari tentang sosial media ini dan risiko dibaliknya. Kadang-kadang kan nggak tahu itu disengaja atau enggak ya. Jangan jelas disengaja. Ya lek disengaja nih ya disengaja itu jelas. Tapi motifnya apa? Terus dengan kesengajaan ini sing jere menurut keterangannya dia, si Mas A ini dalam pengaruh alkohol. Menurut keterangannya si Mas A, dia dalam pengaruh alkohol, terus intinya pengen gawe kapok. Tapi si pemilik juga pengen, dia merasa dirugikan dong, wong namanya dicemarkan, sedangkan yang tidak Mas A ini pikirkan adalah si pemilik kafe ini dia mencari nafkah di situ. Dia harus menghidupi karyawan lewat kafenya itu. Dia harus menghidupi keluarganya dengan kafenya itu. Ketika si Mas A ini melontarkan hal-hal negatif dengan terhadap si kafe ini, otomatis kafe ini juga akan terpengaruh gitu loh. Berkurang pelanggan. Karena nanti takut kalau mungkin ada teman-teman sing
masuk ke situ, apalagi yang swasta. Nah, itu bisa, yang jelas pasti takut. Ya lek takutnya ya pasti takut lek sampai si ini berita ini memang mempengaruhi orang loh ya. Entah terlepas info yang disampaikan Mas A tentang si kafe ini bener apa salah. Tapi ada hukum yang pasti yang akan menyebabkan si Mas A ini mendapat kerugian. Pasti, karena apa? Perbuatan pencemaran nama baik jika dia tidak ketika sudah masuk ranah hukum, jika dia tidak bisa memberikan bukti hukum yang otentik dan sah secara hukum, itu akan dia jatuhnya akan menjadi fitnah. Dan fitnah ini di dalam undang-undang dan transaksi elektronik iso perbuatan tidak menyenangkan, terus merugikan orang, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Neng Indonesia, iki hukumannya 15 tahun penjara. Di Indonesia. Lek neng kene mestinya ya sudah diatur lebih dari itu. Lah di sini sampai denda segitu. Nah, makane. Lah makane. 1 juta ente awak dhewe kene megawe. Lah 1 juta lah awake dhewe arep pirang tahun megawe ning kene, 1 juta ente lho, Bro. Arep pirang tahun? Sak bulan 20.000. Ha wis 1 juta. Kuwi lek ramangan. Iya, lek ramangan nih 20.000. Wis ramangan ora nyapo 20.000 yo. Lah terus 1 juta arep pirangane wulan? Berarti 50 bulan. Ya, 50 ya? Iya 50 bulan lah. 50 bulan berarti petang tahun, lebih 2 bulan ya. Kok petang tahun? Oh iya, heeh. Iya kan? Iya, petang tahun. Petang tahun. Kuwi ramangan. Kerja bakti. Kerja bakti. Kerja rodi wisan. Masalah gak menikmati. Makanya untuk teman-teman semua, hati-hati dalam sosial media. Ya memang sosial media itu ya piye ya. Ya memang mungkin lah ya. Mungkin untuk sebagian orang ini memang masih barang baru. Karena ya tidak kita pungkiri, ya kita memang harus akui bahwa kebanyakan kita yang ada di sini ku, sing kerja ning kene ku, ning luar negeri, entah dimanapun, yang bekerja sebagai TKI atau TKW, ya ning Indonesianya ya mungkin ya keadaan ini sama kayak awake dhewe ngene iki, ya kan bukan orang banyak profesi. Lah, mungkin ada sing rumahnya petani, mungkin juga ada sing pedagang, mungkin enek sing apa ya sing enggak sempat lah mungkin. Nah, enggak sempat apalagi tahu tentang hukum-hukum sosial media itu wis barang yang sangat jarang untuk diketahui. Tapi ya terlepas hukum ya, terlepas masalah hukum. Lek kanggoku sih adab dan etika kuwi penting. Awake dhewe iki wong Indonesia sing kae cilik dididik untuk terbiasa beradab, punya adab dan bersopan santun lah. Ya lek pengen ngelokne wong lek menurutku lek tre memang gak suka karo perlakuane orang, ya mending diparani wae diomongnya apik-apik, dijak omong-omongan. Beres. Apalagi nah iya, apalagi sampai disebar ning sosial media, resikonya keuntungan yang kita dapat ya apa sih teko hal yang seperti itu enggak enak juga. Tapi lek sampai ke iku berbalik awake dhewe sing ngamoh wis to. Ya koyokane sih sing tak lihat ki koyokane apik, tujuane apik. Mate manune sih, mate koncone yang lain itu enggak anu ya. Cuma mungkin caranya sing anu. Carane sing perlu, cara yang perlu dibenahi. Lek kanggo kuwi cara yang perlu dibenahi. Sebenarnya tujuannya baik lah, menurutku apik juga sih, mate enggak melulu negatif. Nah ya bukan masalah negatif dan tidaknya. Ya sing nek memang dia sudah tahu taruhlah di suatu tempat ya. Dia memang pengen memposting hal seperti itu ya. Dia di suatu tempat ada sesuatu yang nggak benar di tempat A taruhlah. Ya ngomong wae, aku lagi berdiri neng kene lho. Awakmu ngerti toh aku neng ndi? Ojo dolan rene. Taruhlah soalnya neng kene jenenge ada sesuatu sing kayake janggal. Lek pengen dolan neng panggonan sing wis genah wae. Kan lebih enak. Ibaratnya sampai jangan langsung. Iya. Nama lah. Ojo sampai nyebut nama, nyebut iku merek neng ngono iku ojo lah. Bahaya. Bahaya, asli bahaya.
Ya awake dhewe enggak entuk keuntungan apa-apa teko hal-hal seperti itu loh. Tapi kerugiannya yo gede banget malahan. Enggak migunang kene sih sebenarnya untuk kabeh. Iya. Lek Indo bagiku pun sih juga. kabeh untuk semua lah. Untuk semua. Ya tenaga kerja dimanapun sapa wae lah di Indonesia. Ya banyak kasus juga yang seperti itu. Ya sosial berbijak-bijaklah lah, ya sosial media. Sosial media. Ya yang penting adab dan etika. Adab dan etika bersosial media itu harus dipakai. Utamakan adab lah. Aku mau nih kurang peduli sih untuk hal-hal yang seperti ini delok-delok ngono itu kurang peduli. Cuman kok malah akeh. Apa kira-kira lek arep tenaga kerja ya, ada wong Indonesia arep neng luar negeri kudu enek tes psikologi dhisik ngono ya. Lek kalau enek tes psikologi kan sing neng burine kamera loro iku enggak lolos. Ngono ya. Iya, gak lolos. Apa meneh sing klambi putih gak lolos pol iki pisan. Bahaya itu. Wis tidak memenuhi Standar standar. gak memenuhi standar iki kan. Ya sosial media itu bagus nggo promosi api. Masalahnya saiki koyo zaman sekarang wis memang berubah. Zaman itu wis berubah. Toko-toko retail sekarang wis kalah bersaing, wis mulai kalah bersaing karo toko online. Artinya sosial media berguna. Banyak orang yang Indonesia loh kok apa? Orang kaya baru asalnya toko sosial media, Gojek, GoFood, GoFood. Nah iya, ya memang digitalisasi itu memang mau tidak mau kita akan menerima itu, kita harus ngikut. Tapi ya itu mau. Digital dan sosial media itu bagaikan pisau bermata dua. Tergantung awake dhewe pengen gawe sing sebelah ndi. Cara kita mau menggunakan yang mana? Arep ge bacok wong apa arep ge bacok kita sendiri ngono wae karekan. Sembalik nang awak dhewe. Lah iya to. Makane awakmu lek terus maneh iki sing penting banget iki. Aku ndek ngenane sempat diseneni iki ya. Masalah kita antri ya, kita antri. Neng arep di depan kita ini enek wong wedok, wong Taiwan. Jangan lek di belakang kita ada orang Taiwan apa sampai jangan sekali-kali merekam. Masalahnya wis enek sing kena denda iki ya. Loh, sampai kono? Iya. Wih. Jadi antri di depan kita enek cewek. Wong Taiwan lek musim panas ya ngisor dhewe to, arek wedoke, kak rok pendek apa segala macam. Terus kita ngerekam. Ketika di belakang ini enek sing ngerti, dekne moto kita dari belakang, kita difoto jebret dilaporne polisi, kita wis kena. Iku, hati-hati banget. Nah kayak pas aku neng metik stroberi, nah kayak aku diseneni kan. Sing nyeneni, ya untungnya sing nyeneni yang di belakang saya. Bukan udah wong Taiwan. Lek sing nyeneni wong Taiwan ya mesti berkasus kae. Oh, berarti iya masalah kan koyo ngerekam itu kan wis privasi enggak boleh. Harusnya privasi memang. Ya memang privasi sih. Tapi ya lek iso ngono iku dihindari wae lah. Dihindari. Hati-hati lah hati-hati banget. Lek bersosial media hati-hati banget. Harus hati-hati. Awakmu ya kudu hati-hati. Soalnya tanganmu kan rada ya aktifnya kan lain. Iya, tanganmu kan gak beres tanganmu. Hati aku Apa meneh tangane kaos putih wis hati-hati banget iku. Kena i. Kaos putih piye? Masuk apa ora? Ya wis intinya itulah. Bersosial media itu ya kudu sing bijak. Utamakan etika. Bagaimanapun juga awake dhewe iki dimanapun kita berada awake dhewe iki wong Indonesia yang diajari bagaimana cara beretika dan bersopan santun. Ya setidaknya ya harus membawa nama baik untuk diri kita dan negara kita sendiri lah ya orang-orang kita. Benar sekali. Masalahnya neng Taiwan ya paling banyak wae lho kasus ini. Banyak banget. Terus ya dah wis. Repot lek arep ngomong sampean. Ya saiki dari dari media sosial dari media sosial khususnya ya. Mungkin ya dari awak dhewe kadang-kadang parkir pun enggak sesuai apa ya. Akeh sih kadang-kadang
nyawangi isin dhewe ngono lho. Lah makane kuwi. Kayak Indonesia kuwi yo negara sing gowo. Ya ya kayak apa? Ya wong kene ngertine kan ya iku to. Jangankan Indonesia karo Indonesia ya. Asal wong luar negeri, taruhlah sing melanggar peraturan wong luar negeri mana, taruhlah wong Filipina kayak. Engko terus ana wong Taiwan ning kono. Kita pas lewat di situ, dia tahu kita orang luar negeri juga. Tapi awake dhewe kan untuk sak bangsa karo si Filipina iki mau. Tapi dia pasti ngomong kayak apa kancamu. Pasti sesama welo kowe. Nah, ya iku. Ya siku wis. Apa wong sing enggak sebangsa wae kita ikut bertanggung jawab lho. Apa maneh sing sebangsa. Yo setidaknya bawalah nama baik awake dhewe, nama baik negeri negarane awake dhewe. Wong awake dhewe ning kene iki ya diitung-itung ya bener sih kita bayar pajak, tapi awake dhewe ya numpang urip lho. Tetep nunut. Panggah tamu awake dhewe kuwi, panggah numpang. Sak suwe-suwene ya panggah tamu. Ya panggah tamu, enggak mungkin gak anu. Ya pasti wong kene sing terbiasa untuk taat hukum, terbiasa untuk taat peraturan, terus awake dhewe sing jenenge nenamu moro-moro saenake dhewe ya otomatis mereka sakit hati. Mereka belajar patuh terhadap peraturan itu enggak sedina rong dina, tahun-tahunan. Tahu-tahu awake dhewe mlebu ujug-ujug sak geleme dhewe. Memang butuh kebiasaan tertib. Ya iya sih, butuh kebiasaan dan sebenarnya butuh kelegaan awake dhewe untuk nampa. Cuman kan awake dhewe iku kadang ya iku mau kaya sing mau omongne iku mau. Semboyane, peraturan itu dibuat untuk dilanggar. Nah iku. Sing susah lek prinsip iku sampai memang terpakai terus, bahaya iku. Bahaya ta? Ya bahaya no. Bahaya iku, bahaya. Panggah bahaya, harus patuh lah. Ya demi awake dhewe lah. Iya. Ya sebenarnya ya kembali ke awake dhewe lah, mate ora. Wong awake dhewe ning kene iki ya nunut. Lek tuan rumahe ngomongi lek nang jero omah, wong awake dhewe nenamu ya. Tuan rumahe ngomongi lek mlebu omah sepatune dicepot ya awake dhewe kudu nyepot sepatu to. Masa arep awake dhewe saenake dhewe sepatu digawe uclak-ucluk. Wong sing di omah wae sepatune dicepot. Surut balik neh wae. Lah makane. Engko terus lek enek penegakan hukum sing ngene-ngene jare diskriminasi. Ya sebenarnya ya gak diskriminasi, awake dhewe wae sing gak nglanggar aturan dhewe. Ya. Gak gelem taat ning peraturan. Akeh banyak yang seperti itu. Cuman ya kuwi mau lah, kita itu memang sering abai. Entah kita itu memang tidak terbiasa atau kita memang terbiasa untuk mengabaikan, mengentengkan. Nah, mengentengkan itu mau. Sekali lagi mengentengkan Bit. Mengentengkan. Menyepelekan itu mau. Susah lah kebiasaan menyepelekan tetap digawe terus iki susah, memang susah. Ya berbaik-baiklah. Intinya ya kudu api-api. Wong jenenge awake dhewe iki tamu. Awake dhewe numpang golek urip mungan. Intine wis numpang golek urip. Ya sebenarnya dimanapun kita berada yang penting taati peraturan sing enek nang kono insyaallah ya aman lah. Iya. Ya taat peraturan lah. Ya kaya lek numpak sepeda taat peraturan, lampu merah ya mandeg. Kowe lek nang kene numpak sepeda nang sebelah tengah ya jeneng kiwa. Enek. Oh madrake, Dim. Enek sing madrake lali. Enek sing numpak sepeda iki sampe kecemplung kalen. Salah. Jeleret sing siji wis. Weh. Kae madrake tabrakan. Ya lah. Ya wis intine ya kuwi mau lah. Patuhi lah peraturan, patuhi, hormati. Ya enggak enak ruginya juga kok. Awake dhewe matu peraturan itu enggak ada ruginya. Wis ta wong peraturan itu dibuat ya. Koridor itu dibuat ben awake dhewe iso mlaku sing bener ngono wae. Lek gak dipatuhi ya percuma lho. Arep alasan enggak kena wisan pangkan. Enak arep alasan saya apa jenenge? Saya khilaf. Gak usum ning kene alasan saya khilaf iki gak usum. Cuma di negara Konoha. Ya, negara Konoha tok sing alasane khilaf. Lek gak ning Konoha wis gak usum. Wakanda ya. Ning Wakanda saya khilaf yo. Ning kene wis gak usum. Ning kene gak usum saya khilaf. Paling lek salah saya khilaf di sana
Terus gak apa-apa aja balik. Nah, intinya lek neng kono ha kan saya hilaf, maaf, ya wis ndak apa-apa, yang penting jangan diulangi lagi. Ning lek kene saya hilaf ya ndak apa-apa, bayaran dendone. Ya ngono to. Balenonone ndak apa-apa, penting dendone bayaran. Ayo. Oh iya. Sesuk padha sebenarnya kene padha aja. Ojo dibaleni neh tapi bayaran. Nah, iya Pak enggak bayaran. Kene enggak enak ceritane enggak bayar itu enggak enak. Ya tapi ya lek kanggoku memang ketika kita salah, kita melakukan kesalahan terus didenda, ya itu memang apa ya? Ya memang wajib kita bayar. Enggak enak ceritane enggak. Tapi kayaknya lebih juga. Ya memang harus seperti itu. Lek kanggoku ya memang harus seperti itu. Masalahnya lek ketika yang satu ingin kau dimaafkan, engkau terus koncone lah wong kae ndek ngenane ngono maringane jauh sepuro beres dimaafkan. Gak enek apa-apa. Kok diulangi ya kancane melok maneh. Ya memang harus ada efek jerah. Memang harus ada efek jerah. Hukum itu memang harus efek jerah. Lek gak enek efek jerah, engkau gak bisa terbiasa. Tapi lek wis enek efek jerah, terus otomatis dia akan takut melanggar sesuatu, dia takut melanggar suatu hukum atau peraturan. Ketika kelamaan dia tidak pernah melanggar, engko sisi dadi habit. Jadi kebiasaan baik ngono lho. Cuman yo sulit. Ya sebenarnya sulit itu karena kebiasaan. Nah makanya habit sing berubah. Pola pikir dulu. Makanya tuh, wong sekolah iku dhuwur kuwi, wong duwe wawasan kuwi ora mung dikenggo golek gawean. Nggih bertingkah laku urip karo masyarakat. Betul. Semakin tinggi awake dhewe sekolah, ya semakin apa ya? Ya karena pergaulan jelas beda. Nah, di samping itu ya wawasan. Nah, ya meskipun sekolah itu bukan anu loh ya, bukan hanya sekolah formal loh ya. Ya intinya ya wawasan. Buka lah wawasan. Wong awake dhewe ya duwe HP, internet ya wis gampang, golek informasi sing bener sing bermanfaat. Ya lek kur mau ngarep digawe pamer awak wae ya mok ya artis lho wis akeh sing pamer awak. Ngopo sih awake dhewe melok-melok pamer awak? Wong awake dhewe iki nyambut gawe sing bener ngono ae wis mulih nang Indonesia iso tuku mobil, iso gawe omah, iso tuku sawah, ben viral no. Siwit. Nguber viral ae yo dadi yo mbak kae sing ning turut kali. Heeh. Idolane arek-arek. Mbak kae turut kali. Engko lek wis terkenal terus mandek. Kapan saya enggak pakai baju? Loh, ndi aku kok ketinggalan iki. Senek lah pokoknya. Enggak perlu disebut namanya, kita semua juga sudah tahu siapa. ya sih mau lah. Etika. Lek kanggoku memang etika itu memang harus didepankan. Jenenge etika itu menghormati. Tepo selirone wong jok. Kita sebagai wong Indonesia itu memang harus dipakai. Masalah itu akar budayanya awake dhewe lah. Sopan santun itu enggak menggunakan Indonesia berguna nang kene. Makane. Wong kene koyane umpan apa ora umpan? Aman. Wong kene pun koyane lek awake dhewe iki sopan, manut kaene yo panggah. Oh penak. David terus sopan manut kuwi enak. Enek sing tas teko jul wis dikai dhuwit. Dikai dhuwit 2000, sik dikai angpo. Enek ngono iki. Saking wis pokoke hau. Teko jluk. Kok teko jluk wis penak pokoke dikongkon ngalor ngono wis entuk dhuwit pisan. Enak pisan. Aman. Lah ngono ah, Bro. Berarti panggah oke berarti Wit. Panggah oke. Ya wis kudu oke. Ya wis lek ngono ya. Oke. Ya wis teman-teman sing penting ya itu tadi lah. Pesene siji SOP patuhi SOP. SOP itu dibuat untuk keselamatan kita sebagai pekerja, meminimalisir resiko kecelakaan. Terus yang kedua, ketika bersosial media, etika dan adab dikedepankan. Yo sebagai orang Indonesia itu awake dhewe yo harus membawalah roh dari orang Indonesia itu punya budaya, punya adab, punya sopan santun. Etika kedepankan. Lek memang gak seneng karo perlakuane wong, parani.
Ditekoki jak omongan apik-apik, jak ngopi kan gampang. Wis ora usah golek rame lah. Ngendelne apa sih wong awake dhewe ning kene ya padha kerjane. Padha nunut golek urip. Golek rezeki. Ya iya to. Awake dhewe enek sing diopeni, sing lawan kita ya enek sing diopeni, ya padha golek uripe intine. Lek wis ora golek urip ngono ya ndak masalah. Ya wis ngono, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jumpa di edisi berikutnya. Bye bye.